Capitulum tertium. Puer improbus. Lectio grammatica. Grammatica Latina, nominativus et accusativus. A masculinum: Marcus ridet, Quintus Marcum pulsat, Marcus Quintum pulsat, Quintus plorat. Marcus nominativus est, Marcum accusativus est, Quintum est accusativus, Quintus nominativus. Nominativus us, er, accusativus um. Exempla: Iulius Iulium, filius filium, puer puerum, eum. B femininum: Iulia cantat, Marcus Iuliam pulsat, Iulia Aemiliam vocat, Aemilia venit. Iulia Aemilia nominativus est, Iuliam Aemiliam accusativus est. Nominativus a, accusativus am. Exempla: puella puellam, parva parvam, eam. Verbum: Iulia cantat, Marcus ridet, Iulius dormit. Cantat verbum est. Cantat, ridet, dormit tria verba sunt. Exempla: cantat, pulsat, plorat, vocat, interrogat, verberat, at, ridet, videt, respondet, et, dormit, venit, audit, it. Nominativus, accusativus, verbum. Marcus Iuliam pulsat. Quintus Marcum videt. Iulia Aemiliam vocat. Aemilia Quintum interrogat: Quis me vocat? Quintus respondet: Iulia te vocat, Marcus eam pulsat. Aemilia puerum verberat, Marcus plorat. Iulius eum audit, Iulius venit, puer probus parvam puellam non pulsat. Iulius iratus puerum improbum verberat.